СМС-ква, аэлектрон сальамшвъаква йгьи ахабарква рщтитӏ. Ажва хӏатырла йахӏвитӏ, аккаунт гӏадырцӏабыргырныс йа абанк счет аталра гӏащаквдыргылхырныс. Ахабарква йрыланакӏитӏ йазалху афишинг сайт агӏарбага, абанктӏ асайтгӏваза йа акъраль орган йа датша организация рсайт. Швара ауи гвы гӏашвымтуазтын, швлогин, аинтернет банкла швпароль йа швкарта реквизитква ташвцӏарыквын, ажьагӏвчва ауи аконфиденциал информация радзитӏ, шваргьи швахчаква шврылхъвдахуштӏ. Тшырцәышвхчара шпатахъу афишинги анахьаната киберхабза мгӏвахъвгаракви? Йапхъахауата, швхъатачӏв ргӏапсгаква рахӏа датша закӏгьи гӏашвмырсабапын, ахвгӏахвтараква анакӏвшвыршауа, швара швинтернет-банк йа швмобил банк швнашыл, йанакӏвызлакӏгьи швхъатачӏв компьютерла, швпланшетла йа швсмартфонла. Ажваламкӏва, ауат йрыквшвыргыл апароль. СМС хабарргага йа мобил банк зпщылу швтелефон йа швпланшет швцәыдзуазтын, ласыта абанк йцәшвырдыр, йшвцәыдзыз аномер йапщылу адынхалраква зымгӏва ашӏашвырс. Йгӏвбахауата, авирусква тшырцәышвхча, кьангьаш аламкӏва антивирус швыргӏапсраква зымгӏва рпны йшвыргыл, ауат йрыуата амобил ргӏапсраквагьи, ауат йбыжьшвымрышвтуата йгӏашвыршӏыцхла. Антивирус пакет бзи йанакӏвызлакӏгьи йаланакӏитӏ афишинг тшацәыхчагьи авирус программакви. Йхпахауата, йгӏалшвхла шварагӏвара злам асайтква, йбергьльым ауагӏаква йгӏарщтиуа сальамшвъаквали СМС-квали йгӏашвдырбауа арбагаква зынгьи швырзымцан. Ахабар йыжвдыруа агӏвычӏвгӏвыс йа организация йгӏарщтиуазтынгьи швымгвжважван ауат гӏахъшвтӏырныс. Йалныс ауаштӏ ажьагӏвчва ауат раккаунтква йызлаталуаш гӏарадзазтын, ажьагӏвчва швара швгӏарбараквагьи йырзынадзарныс ртахъызтын. Напӏыла йгӏалшвх аинтернет-банк адрес гӏащаквыжвыжь, швбанкква, акъральыгӏва органква йгьи анахьанат организацияква радресква. Йанакӏвызлакӏгьи йшвырхъвых абраузер адрес сатыр. Зынзамыза афишинг сайт швташварныс ауаштӏ йыжвдыруа апортал абгъьыцкӏ швтыцӏта датша бгъьыцкӏ шванталуа. Ахвгӏахвтараква акӏвшвырша шварагӏвара злам апщылра акӏвзыршауа асайт гӏвацаквала рпны. Ауи аресурс адрес ахӏарыфквала https-ла йгӏалагитӏ. Адрес сатыр апны йаъапӏ йхъгӏву ацӏапха аквпшыра зму аквплацӏа. Рахӏагьи йагъьпӏ асайт ашварагӏварадара сертификат швырхъвыхырквын, ауи агӏамта швара компьютер швадзхъачӏвата швынхузтын. Ауи ахъазла ацӏапха аквплацӏа шваквхӏа, йгӏатӏуа ахъышв апны йгӏалшвх асертификатква рпшра, тамамта йгӏашвсырдыр асертификат швара швызталыз абар ауи асайт йшгӏартыз, ауи агӏарысабапра агӏамта ужвыгьи йшалымгаз. Йбергьльу аинтернет-ткванкви асервискви гӏалшвх. Анахьанат агӏарысабапыгӏвчва ауи йазырхӏвауа гӏашвсырдыр, рыцӏа йагъьпӏ заджвгьи йпщылам сайтквакӏ рпны агӏарысабапыгӏвчва ргвгӏанаграква швырхъвыхырквын. Атйыгӏв бзи йанакӏвызлакӏгьи йара йзынарху аинформация абгата йгӏайырбитӏ: йтелефон, йадрес йгьи анахьанат аконтакт гӏарбараква. Йпщбахауата, йшварагӏвараду ахвтираква рсистема гӏашврысабап. Ахв атира абгъьыц шваназцауа ахвтира программаква рлоготипква швырзыпшгӏа, ауат апрограммаква швырхчитӏ швара интернет апны ахвгӏахвтараква анакӏвшвыршауа. Аонлайн-ткван ауи атехнология йацнакӏуазтын, акарта реквизитква анташвцӏара амщтахь ауи швтанажьуаштӏ швара йшварагӏвараду абанк аинтернет бгъьыц. Ахвгӏара гӏанарцӏабыргуата акарт йа асчет йапщылу амобил телефонла абанк йгӏанащтиуаштӏ аСМС зны йгӏаурысабапуа апароль ацта. Ауи акод заджвгьи йашвымхӏвын. Йхвбахауата, интернет апны ахвгӏахвтраква йырзалхта карта кӏьыдакӏ шврычпа. Запыт ахвгӏахвтраква акӏвшвыршузтын, интернетла адынхалраква рыхв швузтын, ажва ахъазла, телефон ахв йа акъвадква рыхв, швара-гӏварада акарта кӏьыда шврычпарквын. Йшвтира атахъу аъара ауи акарта йташвцӏа, уахъыкӏи мшкӏи йшвтира атахъу алимит щаквшвыргыл. Йцбахауата, швара швхъатачӏв информация заджвгьи йашвымхӏвын. Айхӏарала ажьагӏвчва счет йалырхта ахчаква зыргъычуа зльажьу абанкква, ахвква ртира системаква йа аонлайн ткванква гьракӏвым ауат гӏазрысабапуа ракӏвпӏ. Амаль щарда рдыритӏ ажьагӏвчва ауат йрызхъашвцӏауа швырчпара ахъазла. Швара хачӏвыта йшвыквпӏ ауат ржьага амальква гӏахъшвтӏырныс. Зынгьи йыжвымдыруа йрашвымхӏвын швара швкарта агӏарбараква, швхъатачӏв гӏарбараква йгьи а-СМС кодква. Заджвгьи йашвымхӏвын швара швпин-код йгьи швкарта зладырхъвыхуа код, ауи ащтахь хъата йану йцӏыхъвахауа ахцифракӏ. Абанк анхагӏвчва надзараква йгьахвитым ауат агӏарбараква швдырхӏварныс. Аджвырагӏв ауат йдырырныс ацӏыхъва дтагылызтын, кьангьашра азгӏажвымгым ауи дшжьагӏву. Дара ауат амальква гӏашвырхърагӏа интернет ахчатара ангӏашврысабапуагьи. Заджвгьи йашвымхӏвын шваккаунт алогини апароли. Йбыжьбахауата, акартала операцияква гӏашвазхӏвуа СМС хабар ргага ашӏашврышв. Ауи агӏан швара зынла йыжвдыруаштӏ йшвымхвгӏаз атицӏу ахв ашвара ауыс. Ауи агӏан швара йшвылшуштӏ зынла акарта гӏарысабапх йамуата йшвчпарныс, ауи аоперация йамагӏну гӏашвырдырырныс ацӏыхъва швтагылырныс. Йчпара атахъыйа швахчаква ргъычуазтын? Йапхъахауата акарта йгӏарысабапх йамуата йшвчпа. Швара йыжвымдыруата акарта ахчаква тырхызтын, абанк ателефон швырзаста акарта ауи ахӏата йгӏарысабапх йамуата йшвчпа. Абанк йбылуа аномер швкарта ащтахь хъата апны йаныпӏ. Ауи аномер зджьара йаншвцӏата йынкъвыжвга швтелефон йа швахчатара ргъыч агьиуазтын йшгӏашврысабапуаш апшта. Йара ауаса йшвчпара атахъыпӏ швкарта швчвыдзуазтын йа ауи агӏарбараква зджьакӏы йырдырта швгвы гӏвузтын. Йгӏвбахауата, ауи аоперация уысла протест ашвтӏ. Йара ауи атшын швара йангӏашвадзара ахабза мгӏвахъвызгауа аоперация ауысла ахабар ангӏашвадзара абанк ахъвшара тшазынашвырха, асчетла ауыс зкву швъа гӏашвыртырныс тшырзынашвырха, йакӏвшвмыршаз ауи аоперация швшадымгылуа ауысла ахӏвара швъа жвгӏвы. Абанк йщаквнаргылуазтын швара акарта гӏарысабапра йапщылу ахабзаква шмыгӏвхъвыжвгаз, ахчаква гьгӏашвыртхуашым. Ажва ахъазла, швара швхъатала швкарта реквизитква заджвы йашвхӏвызтын йа ауи ащтахь хъата йану аверификация номер йа апин-код аджвырагӏв йашвхӏвызтын. Швара швъизинта швкарта йтырхуа ахчаква ргӏахънырхӏвыхра афедерал хабза анационал хвтира система ауысла апкъ йтагылата йакӏвдыршитӏ. Йхпахауата, аполиция тшырзынашвырха швбзазарта апны, аполиция ахъвшара апны ахӏвара швъа жвгӏвы йауаштӏ. Ауи ласыта йшвчпарыквын ахабза мгӏвахъвгагӏвчва рыцӏа ласы йгӏараута швахча ахъындырхӏвыхныс лшарата йаъу рыцӏа йщардахуштӏ. Швара Абаза банк материалква рыщатала йадгӏагалыз хӏрадионатра тшцӏвара швгӏаззыргӏвытӏ.